Tua hi Mangboi thusim sei ngai diu tai. David chu aneo a, neo, apha na apha. A u toh jong kine lou, anao toh jong kine lou. Apa thu thu angai, anu thu thu angai. Hiche jeh a chu Pathen in alungset a ana pe le. Apa, David kelngoi chinga pansa le sa ho, umpi ho, ho ho chun David chu neh dinga ahung dal ji phat le. David in sa ho, umpi ho, ho ho chu adal ji, atha ji, apa, David, hung lou na u te bu atha pio ti ti le, bu apa chi, achi le. Alung phat a hi, oi u bu ka bu pe ve bu mu ne bu ti le. Ane lai ta a chu, Goliath kiti pa, ali na lim pa chu, hung peng tan. Koya, koya. Ei, jao le, hung ra vin ati le, David in aja phat chu, heu kai kati di, hichepa khun Pathen cha chi anuisat ati ti le. Kati tho tho di ati phat chu, thi songkhol, thi tuka a pe va kiam piu le. Pu jao talou. Chi thei talou. Asut lha kit a kelngoi achi lai a, ivan le tabang a chu, ivan a chi le. Achi, nung a chu si su le, varung gei a chung chang chang a ilu a, achi, chi le. Goliath in amu ta, hung ta, hung ta. Nang ne ne to ka tha ding cham cham a lu a, ka van ta ding. Chung ang chu ka ni sa nei ti le. David jong tunia Pathen in ithupi ding. Ada ka pe ding, ada pe ding, ka tha ding, chu ka le bu chu ka di sa le de he ti le. Achi, achi le gam nung lai tin David in, chung jang jang ka la to, apu ma to, ko ya a se le, chung jang kan, chung jang jang ka chu le, le ga Goliath, a chu pa, ho lai ta lu chung a chu lu pa na chu, lu ta lu pa chu Goliath jo, Goliath lo jo si jam tau, David lo de de lo, David le to jam sa ro, a lo bang te na chu ga le chu de ta. Kipa ve. Acha. Thusim sei ngai ho hi ve mo.